Matou Tama i le lagi ua potopoto nei o lou nuu. Matou te toe foi viiga ma le faafetai i ala lea ma tapuaiga. Faatasi mai, faamanuia mai, o lou lava suafa Iesu. Amen. Le Atua e, e faapei ona naunau o le aila i vaitafe, o lo o faapea ona naunau o lou agaga ia te oe. Salamo e 42, a o lona fuaiupu 1. Ua faatusa e Tavita le naunau o le aila i vaitafe. Ua faapena le naunau o lona agaga po o lona loto i le Atua. Leitioa ona fai mai le fuaiupu e 2, ua fia inu lou agaga i le Atua, o le Atua soifua, o afea ea ou te alu atu ai ia iloa ai au i luma o le Atua. Fai mai le ulutala o lenei mataupu, o le naunau atu i le malumalu o le Atua. Talitonu atoatoa le faamoemoe i lenei taeao, o le Sapati paia o le Atua. Ua tatou naunau mai i le malumalu o le Atua, ua faapei o le lagona na oo ifo ia Tavita, ua fia inu lou agaga i le Atua. O le malumalu tatou te utuvai mai ai, tatou te feinu ai i manuia o le Atua. Ia viia le Atua i lenei taeao. Tatou te viia ma faamanuina le Atua Silisili Ese, le Atua e fai mai e telegese lona toasa, ae tele naua lona alofa mo i tatou. Lona alofa lea ua ia aumaia ai le soifua o lana Ekalesia ma lona nuu ma ona tagata. Ua tatou mai tatou te tapuai ma vivii ma faatali i le fetalai mai o le Atua mo i tatou e ala i lana Afioga Paia. Tatou faafetai i le Atua ona o manuia na ia aumai i o tatou tagata taitoatasi, na ia faamanuiaina ai lana Ekalesia i manuia o le olaga nei, e manatu sa o tatou tofo uma i ai. O le viiga o le Atua ma le faafetai tatou te ave ia te Ia. Faafetai i Lana tausiga saogalemu i lo outou soifua ma o tatou ola, lea ua tatou omai ai i Lona malumalu, seia tatou osi lenei taulaga ma momoli atu i le Atua i lenei taeao o Lona Sapati. E ia te au le faaaloalo ou te faafeiloai atu ai, avea lou leo e fai ma sui o i matou i luma nei i le Fata. Faafeiloai atu ma le agaga faaaloalo i o tatou uso o e ua asiasi mai. Afai ua ou le iloa lou suafa o lo o silafia e le Atua, a o le agaga o lenei taeao i le Ekalesia, taliaina fiafia outou i totonu o le malumalu i le tatou tapuaiga. Faafeiloai atu ma le agaga faaaloalo i le Ekalesia e masani ai, e amata mai o tatou matua i tama ma tina, o aiga taitasi, o le autalavou i tama ma teine, seia oo lava i a tatou fanau. Ou te faafeiloai atu i le Taitai o le Aoga Sapati, lea ua maua atu i lau vaai, tatou feiloai i lona Sapati. Tele vaiaso ma taimi sa maua ai mai o le tino, mai o le olaga, Lea ua faamanuia mai le Atua ua foai atu ma faamalolo ia te oe. Foliga ia o le Atua lea ua tatou feiloai ai ma vaai ai i totonu o Lona Sapati. E le gata ia te oe, a o nisi foi o le aiga o le Atua sa feagai ai ma mai o le olaga. Faafeiloai atu foi i nisi o le Ekalesia o lo o faapea ona tatou tapuai faatasi, o lo o i totonu o maota ma laoa i o tatou aiga. Faafeiloai atu ia te outou i lenei taeao. E le gata ia i tatou o le tatou Ekalesia, totonu o aiga, ae faapea foi nisi o lo o faapea ona mafuta ma tatou fai tapuaiga faatasi i lenei tapuaiga, o lo o outou mafuta mai luga o upega o fesootaiga. Ia te au le agaga faaaloalo, e avea ai lou leo e fai ma sui o le tatou Ekalesia e faafeiloai ai i le tatou tofi, o lea e matau atu o lo o tatou mafuta ma tuaa o le tatou tofi, faletua ia Ete ma le nofo a alo, faafeiloai atu ia te oe. Leva aso o tatou valavala, e moi lava e lata mai nofoaga, ae tatou te le feiloai, lea ua aumai e le Atua le avanoa lelei. O le mafuaaga o se alo e faasino ia te oe, o le taitai o le Ekalesia e Faafeiloai atu i lau susuga Taitai Ose Lavea. Tatou tofi i lenei taeao le susuga ia Lavea Ioasa Vaili Peseta, o le taitai lea o le Ekalesia i Laveli. Na o ese atu ia matua o le tatou tofi, ua 13 ona tausaga sa tatou galulue ai ma tautua i le Ekalesia nei. Sa malaga atu ma atinae le tatou auso ia Laveli, ua 13 le matua o ona tausaga po o lona soifua. A o lea ua aumai e le Atua le taimi ua ia taitaia ai le tatou auso ia Laveli. Faamanuia le Atua i lau tapenaga i lenei taeao. O le viiga o le Atua o le a tatou tulai ma amata ai le lauga, o le pese 10. 10 le pese o le a tatou tulai ma tatala ai le sauniga o le lauga. Le a tatou ifo ma faamaualalo i luma o le Atua i le tatou tatalo. Tama Paia o lo o soifua mai le lagi e faavavau. Lea ua mitamita fai ae foi o latou finagalo ma o matou loto. Lea ua matou maua foi lenei mafutaga matagofie i lalo ifo o lou malumalu i lenei foi Sapati. Pe a matou manatunatu ma mafaufau i lena vaiaso sa matou savalia maia i le feagai ai o lau fanau i tiute ma galuega, nai fanau foi i aoaoga, nai o matou matua i tua o maota ma laoa, i lo matou feoaiga i luga o ala televavave, le ea o le sami o le fogaeleele, o auala e tupu ai faigata ma puapuaga. Ae faafetai i lou alofa tunoa ua matou maua ai lenei mafutaga fiafia i lenei Sapati. Faafetai, faafetai tele lava. Ae sili ona matou faafetai le Atua, o nisi o lau fanau sa faataotolia i mai o le tino ma puapuaga ma faigata o le olaga, totonu o falemai aemaise foi o totonu o matou aiga. Ua matou maua tala fiafia ma le olioli i lau faamalologa ma lou alofa tunoa ia i latou. Faafetai tele lava le Atua lo matou Tama. Faafetai foi le Atua e ui lava foi ina matou faimalaga ma lenei faamai oti ma le faamai faigata ma le leaga, ae faafetai le Atua o lo o i ai pea lau puipuiga ma lau tausiga alofa i lo latou soifua ma o matou ola. E moni ai au Afioga Paia, e pauu se toafe i o matou tafatafa, ae le taitai ane lava. Na ona matou faalogo ma vaai i le faamai, ae faafetai o lo o i ai lau puipuiga ma lau tausiga i lo latou soifua ma o matou ola. Faafetai, faafetai tele lava le Atua. Le Atua, lea ua matou sauni foi e faalogologo i au Afioga Paia i lenei taeao. Faamolemole, mafuta maia lou Agaga i le latou faafofoga ma le matou faalogo. Sili ona e faamanuia i lau auauna ia Lavea, ua ia foi tapena ma saunia se feau mo i matou i lenei taeao faamolemole. Le gata foi lea, o ia foi o le taitai i lena itu o lau tovine. Ui lava na talavou o ia le Atua, faafetai ua e valaauina o ia mo lau galuega. Foai le poto, le atamai ma le malosi i le tino a ia silisili la le agaga, ia aua le taitaiina o lau galuega. Faamanuia foi le Atua i lau auauna faifeau ia Iosefa ma le faletua, aemaise lau Ekalesia i Hatveli. Faamanuia foi le Atua i nai o matou matua matutua, o lo o matou mafuta foi ma le tama ia Taulopapa Pati, ia alofa ia te ia, foai le malosi i lona tino, a o matou mafuta ai i lenei atunuu, aemaise foi le mafutaga ma nai fanau, e i ai lou filemu ia te ia faamolemole. Le Atua e, tatou ma lau afio i lenei Sapati, seia uma atu lenei Sapati ma matou faamavae atu, ia o tumau au faamanuiaga mo i matou faamolemole. Faatasi mai, faamagalo i matou le fanau sala, i lou suafa paia Iesu o matou tatalo ma valaau atu ai nei. Amen. Ia, valaaulia ma le faaaloalo susuga tiakono mo le faamaopoopoina o tatou sefuluai ma tatou taulaga. Lo matou Tama Paia e, faafetai tele lava i le malosi na e foaina i lou nuu i lena vaiaso. Matou maua ai au faamanuiaga e tele, tausi ma atinae ai o matou aiga. Matou maua ai foi faamanuiaga matou te auauna atu ai mo oe ma lau galuega e ala i le sefuluai. Se i faamanuia i le latou foai, ona o lou suafa Iesu o matou tatalo atu ai nei. Amene. Matou te le i tatalaina lau Afioga Paia le Atua, tatalo atu foi i tatala o latou finagalo ma o matou loto, a matou vaai i lou fetalai mai. Faamanuia i lau Afioga Paia o le a matou faitau ai, ona o Iesu. Amene. O le tusi faitau o le a maua i le Kenese o lona mataupu e 37, Kenese o lona mataupu e 37, e amata le tatou faitau i le fuaiupu e 18, seia fagata i le fuaiupu e 28. Kenese o lona mataupu e 37, e faitauina i le fuaiupu e 18, seia faapau mai i le fuaiupu e 28, ma tatou te faitau felafolafoai ai. Ua latou iloa mamao ia te ia, a o le i latalata o ia ia te i latou, ua latou taupulepule fasioti ia te ia. O lenei, o mai ia, ina tatou fasioti ia te ia, ma lafo i se tasi lua, ma tatou faapea ane, ua aina o ia e se manu feai, ona tatou iloa lea pe iu i ni a ana miti. Ua fai atu foi Reupena ia i latou, aua le faamaligia le toto, tuu ia ia te ia i lenei lua o lo o i le vao, ae aua le oo se lima ia te ia. Sa faapea ia, ina ia na laveai ia te ia ai i o latou lima, ma faafoi atu ia te ia i lona tama. Ua latou ave ia te ia ma tuu ai i le lua, sa le sua le lua, e le i ai se vai. Ua fai ane Iuta i ona uso, se a le aoga pe a tatou fasioti lo tatou uso, ma ufiufi i lona toto. Faitau pea, ona o ae lea o tagata Mitiana, o e faatauoa, ma latou sisi lea ma ave ae ia Iosefa ai le lua, ma latou faatau iā Iosefa i sa, ona latou avatua lea o Iosefa i Aikupito. Faamanuia mai le Atua i lo tatou faitauina o ana Afioga Paia i lenei taeao, ma ia tumau atu ia te Ia Lona lava viiga, nei e oo i le faavavau, faavavau lava. Maranata. Pei a ua leai se mea ua tupu ua tau le tali mai le tatou Ekalesia a. Maranata. Faafetai. Ia na ua tatou pei o tagata o lai le faamoemoe. Faafetai i le susuga ia Faasoo mo le faafeiloaiga i lenei taeao. Ua upu faamalosiau ua lagona ai le toa le mafai ona tulai atu i lenei taeao. Faafetai i le toeaina ia Tuua mo tatou talosaga molia i lenei taeao. Ia na ua tau faafofoga i le tasi vaega o le faafeiloaiga Faasoo, 13 tausaga sa matou ese mai le Ekalesia lenei na matou faatu pe galue i le Ekalesia i Haveli. Ia o le tama foi sa fanau i inei. A outou faafofoga mai e tau tausese nisi upu, ia faamalie atu, o lou tinã o le palagi, o lou tama o le Initia. Ae o le a ou taumafai atu pea i tatou gagana Samoa. Aso la sa ou laitiiti, ma sa matou lolotu uma ai nei. Afai ua amata le sauniga nei ae e tafao, o le a maua oe la tafao i fafo o le car paka. O le masaniga a tiakono e fai o tuliga. O lou tupulaga la ia ua alu tausaga ma tausaga ua ou fiu e taumatamata i le Olympika, pe o atu ni tatou autalavou i aso la na e vave o vae o autalavou. Mai le taimi e maua ai oe i fafo o le car paka, e lua lava auala e te ulufale mai ai i faitotoa le la. A vave lota moe, e te oo mai lava i luga i ou matua ma le fiafia ma le mapusela ma le filemu. A tuai la lota moe, e te savali mai lava i le faitotoa la oo lava i luma loa i ou matua, o la e solo lava ou loimata. Pau foi Ekalesia lea aso la, e lua fusipau o tiakono e fusi mai i Sapati na. La talie o aumatutua, na la silafia. Ou te le tau atu igoa o tiakono ia. Na ou te alofa tele i la oulua toese ma nome. Ia, o aso la, a lou aso lenei. Talitonu e leai nisi ua ulufale ma ni loimata, ua tatou taunuu mai ma le fiafia ma le oli ma le filemu nei Sapati. Pei o le tamoe vave le tamoe o le autalavou, ia ou te iloa o le filemu lena ua tatou maua nei Sapati. Ona o se isi, ae o le Atua lava. Pei o le viiga sa lagiina i le amataga, e i ai le upu faaupu, ia viia, ia viia, o le Atua alofa. O le alofa o le Atua lava ua tatou taunuu mai ai i nei Sapati. E toe faaopoopo atu la ia le faafeiloaiga i le aumatutua, le ausinsina o tina ma tama matutua, latou ou te manatua mai lava aso la, talitonu e le i tau matau mai matua aumatutua au, ona ou alu ese sa lapoa feoloolo, a o lea ua matua faateleina ona o le lelei o le ea o Hutt Valley. Ae toe faatalofa atu i le tatou mamalu Ekalesia faapea foi nisi ona o le faamai o lo o maua mai le faasalalauga i luga i le upega tafailagi. A ou tulai atu i tou luma i lenei Sapati, e tele lagona ma manatu ua oo mai i taimi nei, ona faigata ona galo o tuaa ma tuaa na muamua atu ia te au, latou aumatutua lea sa muamua ia te au. O lou tuaa o lou tinã, o Iosua Vaili Maete, lea sa tulai atu i luma nei. Sosoo loa ma la fanau, o your uncles, lea ua oo i le grandson, pe grandchildren a toeaiina. Viia le Atua. Faafetai o lea ua ou loaina le iuga le faaupuga lea, faafetai i le Atua mo le avanoa faaauro lea ua ou maua ai e faasoa ai se upu mai le Afioga i le Atua. E i ai ou uso matutua o Mamea Malaga Iosua, Peseta Iosefa, ma le masaniga o le aumatutua i aso la, e taumate matou igoa. Ma le matega o matou igoa, e amata mai luga mulimuli taulaai. Ae faafetai i le Atua, e le valaau au ia Vau, nai o Vau o lou tuafafine. Ae o le masani o le aumatutua, e faapea mai, Iosua, ou fai atu, leai. Iosefa, leai. Ia tuatau laia o lou igoa. Oo i le Sapati nei, o la faia a le aumatutua. O le a taumate lava po o ai lea. Ia, e leai foi ou uso laiti, ae taimi na matou loto ai sa le i inei i le taimi na o Malaki ma Vaa. Ia, te i ua taumate lava po o ai le tagata nei. O lou igoa, o Lavea Faamoe Tauloa Ioasa Peniamina Peseta. Pule lava oe po o a goa na e fa, e te valaau ai au, ae ia loa, o lou Iosefa, o lou Iosua, pe Vau foi, ae o Ioasa ua tulai atu i lenei Sapati. O ou matua, ua ou vaai e leai foi nisi ou te le masani ai, ae lelei e malamalama i le tagata o lo o tulai atu ai i lenei Sapati. O lou tama o Peseta Tagaloa Vaa Peseta, o le a masani ai le aumatutua, ma le masani a aumatutua pe a vaai ai, na o le lulu lava o le ulu pe le fia vaai i lou tama. Ia, ua le sau i lenei Sapati talu ai i le mea lena. Ae o lou tama, o le Safune ma le Fagamalo. A le iloa nisi i Savaii e maua ai, e 10 lava minute mai Salelologa. Ia la talie le au Savaii ia, ae ou te le pepelo, e 10 lava minute pe a e alu ma te vaalele. Ia, o lou tina, o lou tina o Ete Vaili Peseta, mai le nuu o Samatau ma Satupuala. Ia, e 10 foi minute mai le uafu i Mulifanua, ia le mamao o le nuu lea. Si ou toalua, o lou toalua Faafetai Telea Lote Peseta. O le masaniga o le toeaina lea o Fasoo, a ma feiloai nei, o le tala a Fasoo ia, Lavea, vaai faalelei teine a le matou nuu na te nofo ai. Ou fai, Fasoo, te ofo na mafai ona fai na tala na. Na te silafia, o tai lava le pele i lou bank account. E toatolu ma fanau, ua talia le ulumatua, sosoo ai ma Tamari lea ua ma malaga mai ai i lenei Sapati, ia ma le uii o Tala, ia o le pule lea a matou fale ma o ia e pule i mea uma i o i le matou fale. I le taimi sa amata ai le galuega i le fausia o le falesa lenei, ou te manatua aso la sa vaevaea o le Ekalesia Kamupani e fai ai le mea lea e fafaga le aufaigaluega. O matou la ia sa vaea matou i le Auloa Hut, sa fai ai matou kamupani e fafaga ai le au kamuta ia ma le au taitai kamuta alii Fasoo i le taimi lena. Ou te manatua a oo loa i le matou turn, fai matou tuliga i le fale e tuli atu le taimi e alu ese ai le taavale, taunuu i le fale, tapena le taavale, tele mea, fai le tuliga i le fale, toe fai tuuga taavale mai luga i le motorway mai Lower Hutt e tuli mai le matou taimi, e fafaga ai le aufaigaluega kamuta, kamuta faataitai, kamuta faataitai nei, ma le au na o le uu samala e fai ai latou fafaga. Ae Sapati lenei, o lou se fafaga faaletino o lo o sau mai Haveli, a le fafaga faaleagaga o le a ou taumafai atu ai nei Sapati. Tatou tatalo. Matou Tama i le lagi ua tulai loa auauna valea ma le iloa se mea le Atua. Ae ou te faamoemoe i lau afio, i taitai lau afio ae faaaoga uma lou mea faigaluega. Faamanuia mai le faafofoga i lau Ekalesia, faamanuia mai lou feau, taulaulau lau suafa Iesu. Amen. Mo latou e le malamalama i le gagana Samoa, I've got little illustrations in English here and there. Ae tele tatou feau e o le a taumafai atu tatou gagana. Mo latou e tuā le malamalama i le gagana Samoa, ia, e leai le upu lou tama e masani fai lou tina, I'm sorry for my wrong. Ia, o le autū o le tatou feau nei Sapati, ua tatou iai i le lanu mea mata. We are at green. Mau autū mo le tatou feau nei Sapati, tatou faitau faatasi mai ai. I le valaau mai ia te au, ona ou tali atu ai lea ia te oe. Mea o iloa. Call to me and I will answer you and show you great and mighty things which you do not know. I totonu se mafutaga le aiga, e iai lava se whanau e tasi i le va o tamā ma tinā, e iai lava le whanau nā e tasi e pele a matua ma ese lava le faiga o ia. Nā tātou silafia, o nisi o outou e laki o outou nā, a matou ia, ia, nā matou iloa. Ae a fai nei feau pe tofi ni feau e fai, e muamua nā tofi la au matutua ma isi ia, ae faamulimuli atu ai mea faigofie le laitiiti lea. E oo foi i tala e le mau i le laitiiti lea, e oo uma i matua. Ma a e fesili i o matua, aisea e ese lou faiga laitiiti na? Ou te iloa le tali masani o matua ia tatou. Ma te alolofa tutusa ia outou, leai se eseesega o ma alofa la outou. Nā talie latou la tiga le loto e moni le tala. Ae uma loa le sau le tala, faapea mai loa matua, e alu loa fafo moa le vao ae se faamoa pea le laitiiti le la. Oi, nā e faamaoni mai ai le ese o le faiga o tatou a o matua. Ae sa tatou faitau le tala o Iosefa. Le tala o tatou masani, tatou faalogo ai mai le taimi sa tatou laiti, seia oo lava i le taimi nei. E tele uiga eseese tatou maua ai pe a tatou faitau ma faitau ai. Ae o le talaaga o le olaga soifuaga o Iosefa, o le a maua ai tatou lauga i lenei Sapati. E tolu mea taua, pe stages in Joseph's life, o te aumaia e faaautu ai le tatou lauga i lenei Sapati. Sa amata i le Kenese 37, fuaiupu e 3. Fai mai, Jacob loved Joseph more than his sons. Sa sili le alofa Israelu iā Iosefa i ona atalii uma. Sili iā Iosefa, o le pele lava lea o le fanau i Iakopo. Tuli au matutua o tama e o vaai o fanua, vaai o manu, ae nofo lava Iosefa. Nofo lava Iosefa ona o le pele o lona tamā. Sa lai le aso faapea, fea ia o uso? Le iloa Iosefa, alu, alu e sue. Po o a latou mea la fai. Alu e sue pe o la la ia, pe o lo o manuia, o a foi mea o lo o fai i o lapito. Mai na alu loa Iosefa, ma le tatou faitauga muamua lea na tatou faitau i ai, o le vaega muamua lena o le tatou lauga. Fai mai sa vaai mamao aualii ia iā Iosefa. Ma amata, they started to plan o le mea o le a fia faia iā Iosefa, ona ua tuaita. Manatua foi ua Afai o tatou ua alu tatou soifuaga atoa na o le laitiiti lea vaai pito, vaai pito tasi ai le matua, ae e pologa i faiga o feau, vaai o le maumaga, vaai o le manu, ae tafafao mai lava Iosefa i na aso i mula la failoga galuega. Leitio ita fetai auso ia. Fai mai e oo loa Iosefa ua mautinoa le iuga a Iosefa. Ua mautinoa o le a le toe oo lana tama. Ae tolu, these three little things in this, i le part 1 lea o te fia maia mo tatou. O le mea e tatou silafia sa i ai le Atua ia Iosefa mai le amataga. Tatou faalogo i le tala o Reuben, Rubena, ua sui le loto. Manatua na fe'itai uma i le taimi ua vaai i Iosefa, a ua sui le loto o Rubena, ma fai, aua, aua le oo se lima se tasi ia Iosefa. Aua lava na pa'i ai se isi ia Iosefa. A le lai Rubena, na te silafia, a vevesi nei se aiga Samoa, e alu lava tausaga la tau faalelei. A toe fetaui foi, e alu foi misaaga. E te fiu. Ae tasi lava le tala o Rupena i ona uso, aua le pai i se isi i ai. Lea, e moni lava, na toni le lua, ae sa le oti. Lona lua o le vaega lea sa tatou faitau ai, citron, pit, o lua, le lua sa toni ai. O le lua lea sa lafo ai o Iosefa, fai mai e masani faatumu i vai. A timu mai, e tumu i vai. Fai mai o le vai la ia na e fafana ai, masani fafaga ai manu, faatoaga. Ae i le taimi sa lafoina ai Iosefa totonu le lua, fai mai, sa naonao, it was empty, sa leai se vai. Lona lua o le vaega, e i ai le Atua ia Iosefa. Lona tolu, na aai aualii ia fetaui ma le malaga o le Ishmaelites. Ismaelu. Ae fai mai ina ua omai aualii e faatau auvaega ia, auso o Iosefa mo le 20 silver pieces. 20 silver pieces na alu ai Iosefa. A tatou mafaufau ma suesue pe la le tau o le 20 pieces, i tagata popoto pe atamai i mea ia, sa ou suesue ma ou maua, 20 pieces of silver is 226 grams. 226 kalama o le mamafa o le 20 pieces of silver. A liliu la ia pe te faataua le mamafa o siliva ia, e te maua le tupe Amelika, $163 ma ona seine. $163 na alu ai Iosefa. A e vaai i le telefoni na te uua, sili mamao atu le taugata o telefoni na i le ola o Iosefa. A e vaai foi i taavale o lo o fafo, toeitiiti lava maua le tau e faatumu ai le talogo penisini o le taavale, e faatumu. Nei siliva e 20 na faatau ai Iosefa. Ae na $20, a 20 pieces, na sao lemu ai Iosefa mai ana auso. Faatolu sa i ai le Atua ia Iosefa i nā vai faitau tatou faitau i ai. Faatau Iosefa, alu i Aikupito, o le a tatou oo i le patu. Onosai mai, aua tou momoe, e na o le tolu lava vaega, lea ua tatou oo i le vaega lona lua. Mai le amataga fai mai ua faatau o Potifa o Iosefa ma avea ana ia ma se auauna, fai mai sa i ai Ieova ia Iosefa. E leai se upu o lavea, o le upu o le faitauga muamua, le fuaiupu muamua, sa i ai Ieova ia Iosefa. Mai le amataga o le soifuaga, le olaga o Iosefa, God was with him. Right to the pit, sa i ai le Atua. Le taimi sa faatau ai, sa i ai le Atua. Fesagai Iosefa ma faigata o le olaga, ae sa i ai le Atua. E oo lava na faaseseina ma molimau sese le faletua o Potifa, na toe oo foi o Iosefa i le faigata. Fai mai a le oo i le falepuipui, sa vaai o Potifa ua sagata o lo o lai le Atua i lana galue ma mea ona faia. Ona fai ai loa Potifa ia Iosefa, pule oe i mea uma ou te ona. Pule oe i ou fanua. You're in charge of everything. Ae ona o le molimau sese o le faletua o Potifa, ua toe oo Iosefa i le low of lows i le falepuipui. E oo lava i le falepuipui fai mai sa i ai le Atua ia Iosefa. I le next chapter eva le mataupu muamua lona lua, fai mai sa i ai foi le Atua ia Iosefa i le falepuipui. Iosefa sa amata mai o ia o le pele o lona tamā. Ae faigata ua iloa Iosefa ua le manao i ana uso ia ia, lea sa lafo le lua, faatau i Ismaele, galue po o se auauna, toe lafo i le falepuipui. O le faigata o le olaga ua oo ai le soifuaga o Iosefa. Ae o tatou, tasi lava se upu, liliu mai le patua, fa soifua tatou toe le feiloai. Tasi lava le maluelue mai le mafuie, le Atua ua lava. Tasi lava le oo pe tofu se faigata, ua faigata mea uma. Fai mai ina ua leai le falepuipui, o le a tatou oo i le vaega lona tolu. Sa leai le fai meaai, sa leai le uuina, ma sa leai foi le latou miti sa talia Iosefa. I le miti lea sa talia Iosefa, manatua foi o lo o feagai ma faigata le olaga. Sa faamatala toalua ia o Lamiti ma fai Iosefa, o le a le uiga, ma fesili ai o le a le uiga o lou miti? Ae le tali o Iosefa la laua. Do not interpretations belong to God? Kenese 40 e maua ai le tali i Iosefa. E le o i le Atua ia faamatalaga. E ui lava o lo o lai le falepuipui, ae o le manatu o Iosefa o lo o pipii pea le Atua. O lo o loa o Iosefa, o a lava faigata o le olaga, God has got it. God is with him. Pei ona fai mai i le fuaiupu 2, sa i ai Ieova ia Iosefa. Na faamatala Iosefa le tala, ae ua malamalama au toalua lea i le miti. Oo le taimi valaau mai o Farao, ua o le toalua lea. Ae le faamavae Iosefa ma le baker, o le wine holder. Tala Iosefa i le aualii ia fai mai, i se le toeaina, ou te le iloa pe se toeaina pe a. Fai mai, aua le galo au. A e alu luma Pharaoh, tell him about me. Mai, okay, okay. Ai ua fiafia lava le alii lea ua le toe falepuipui. Alu ai lava. Mai le taimi sa fai ai le tala lea laitiiti lea, Iosefa i le wine holder, i le taimi sa valaau atu o Farao, mai 2 tausaga sa va ai. Le faamatalaga lea, le tala Iosefa i le wine holder, aua le galo au. Alu, alu, ae aua le galo au. Ua saoloto le tamaloa, ua galo mea uma, e le toe popole la se isi, la nisi lava tagata. Mai na lai loa le miti o Farao. Le mafai na faamalamalamaina o nisi, ae uma toe manatua le tamaloa lea, the wine holder, Iosefa. Ona alu loa aumai Iosefa, manatua le pele o lana tama, lafo lua, toe pule mea o Potifa, toe falepuipui, nalo le uaina mo 2 tausaga, a lea ua oo luma le Farao. Fai mai, faamatala loa le Farao le miti, ae fai mai, fesili atu Farao, ae le tali muamua Iosefa ia Farao. E le o au a o le Atua na te avatu se tali lelei ia Farao. It is not me. God will give Pharaoh an answer of peace. 2 tausaga sa galo ai ma nofo ai falepuipui, 17 tausaga na amata ai faasaga o Iosefa ma faigata le olaga. Ae oo luma Farao e mafai na fai mai, oi, o au nei e mafai o talia, o au e mafai na faia. A ou le talia atu lo, talia atu lo miti lena, muamua aumai lea, aumai lea, aumai le mea lea, o te manao o te sauloto le mea lea, te manao e pule le mea lea. Ae fai mai i tali Iosefa, it is not me. O se tagata tumau le Atua. Fai mai e le galo le Atua, sa i ai le Atua ia Iosefa, ma sa le galo Iosefa le Atua. E ui lava na fasaga i faigata le olaga nei, sa tumau pea Iosefa i le Atua. Ae e taua ia te au le upu mulimuli o Iosefa. Joseph's final words before he passed on. E maua lea i Kenese 50 fuaiupu 25. Tatou faitau, ona fai atu lea o Iosefa ia tautō mai le fanauga Israeli, ua faapea atu, e asiasi mai lava le Atua ia te outou, tou te ave foi ou ivi ai le mea nei. Then Joseph took an oath from the children of Israel, saying, God will surely visit you, and you shall carry my bones from here. 17 tausaga Iosefa o feagai ma le faigata o le olaga. Fai mai le taimi lea ua oo ai i luma Farao, fai mai te o suesuega a latou e poto ma atamamai i suega ia, mai ua le va o 30 tausaga, around there, estimate 30 tausaga. 13 tausaga sa feagai Iosefa ma le faigata o le olaga, ae o tumau. Ma tatou loa mai le mau lea sa tatou faitau i ai, e oo lava le iuga o le soifuaga Iosefa, sa fia faatasi pea ma le Atua. Right from the hardships, i mea faigata le olaga nei, sa le fesiligia Iosefa i le Atua. Sa le tuua foi le Atua Iosefa. O se tala taua mo tatou. Ona lea ua ese foi le faigata ua fesagai ma tatou taimi nei. O le lock up, level 1, level 2, level 3, level 4, ae lea ua oo traffic lights. Ua uma le lockdown, sosoo ma le lock up, ia faauma le lockout. Ae lea ua tatou oo le traffic lights, le lanu mumu, fai mai o lagu le mea mata o le lagu na faapea, alu, alu, e le pisi le faamai, alu atoa. Lagu moli, sau loa le lagu moli, lea sa tatou i ai ai, mai faitete, faitete o la lata mai le faamai. Oo loa le lagu mumu, mai stop, taofi, ua i ai le faamai. Ai le ekalesia nei taeao, o le galuega a le Atua e le laine levels. O le galuega a le Atua e le lai se lagu mea mu, mumu. O le galuega a le Atua e le lai se lagu lagu moni. O le galuega a le Atua e tasi lava le lagu, o le lagu mea mata. O le lagu mea mata means go. Alu. Ona pe vevesi pea le atunuu, vevesi le lalolagi, green is go. Green is God is with you. Green is we are with God. Green is we are one with God. Leai se mea tatou popole ai. O le galuega le Atua le faamoemoe i ni lau, le faamoemoe i ni levels, e alu lava le taimi uma. Ae ua ou maitaua i isi faapotopotoga, e amata le lanumeamata, ua alu atoa tatou. Alu lanu moli, ia ua amata slow down. Alu lanu mumu, ia ua taofi lava mea uma ma masalosalo ma fesiligia. Toe foi lau moli, ua toe amata foi. Ua toe amata foi le galue. Ae lea galue atu lanu moli, ae la momoe lava latou i lanu mumu. Toe alu le lanumeamata, ua alu atoa tatou. Ae la tau fea agai mai i le lanu moli. Ia ma momoe lava latou i lanu mumu. Pei lava o Iosefa, pe o a faigata o lo o fesagai ma oe, e lanumeamata o taimi uma le tatou fesootaiga ma le Atua. E taua le tatou tatalo. Tatou faitau, ia outou saga olioli pea lava. O le finagalo lena le Atua mo tatou. O le finagalo le Atua pe mumu, pe laumoli, pe laumeamata, ia tatalo taimi uma. Ia olioli pea taimi uma. And pray without ceasing. Red, blue, or green, or red, orange, or green, it doesn't matter. We are green all the time. E tāua ai la ia i taimi o lo o faigata ma tatou fesili pe faafefea, ia o le tali lena, tatalo aunoa. Pray without ceasing. Because e pei lava le tatou mau tāu autu nei taeao, fai mai, ia e valaau mai ia te au, ona au tali atu ai ia te oe, ma ou faaali atu ia te oe mea tetele ma le faigata, o mea ua e le iloa. Call to me, and I will answer you, and show you great and mighty things which you do not know. Kalesia, valaau le Atua, tatalo le aunoa, ae mea sili, na aua e galo, o lo o lai le Atua. We are still green. We are all good. We are not red. We are not orange. Galuega le Atua, e laumea mata taimi uma. Manuia le Atua i tō faafetai. Ia, tau ina ia o oo i finagalo ma o tatou loto le taua o lenei feau pei ona outou faafofoga ma faalogologo i ai, ala mai lana auauna. A ia sili foi ona faamanuia le Atua i lana auauna e pei ona outou faafofoga i se feau i lenei taeao. Ia o le a tatou tulai faatasi ia ma amataina le tatou sauniga i le viiga ua saunia. Amen. Na o lou afio e matou maopau ai ma maua i le filemu le Atua. Le Atua matou tatalo ia faamanuia mai i lau feau nei Sapati. Faamanuia le Ekalesia Ueligitone nei i le matou tapuaiga nei Sapati. Faamanuia i latou toe foi atu i le maota ma laoa, ia i ai lou afio. Matou tatalo ia i ai lou afio le feau, taitai i matou i matou soifuaga nei lalolagi, ia faamanuia mai i matou, Suafa Iesu. Amen. Tatou alaala.